Manipuri wari pambi senena tabiri bapunnamakku amahna taramna oksari ngasisu mayamgini haiduna anauba wari masa ama puduna lakchari wari masa sigi maming punsi amagi wari hairiba wari masa sini wari masa sigi aibana Dhanasyam Waihengba taminarasi wari masa punsi amagi wari hapchinba yaba pochai ai hapchille phiang khokte yalamba thaibe magi phirol singase hek ubada ai chap lepi khalli masibu puraga ai kari kana doino sinna thokna hairui thaibe ma nang kharadi henmalli kharada nate yamna henmalli adubu haunaba thabakla magi areiba phirol sing mapanda laktuna langthokki aduga ngayaki matungda amuk tasinduna maikhet susilui kakhalakliba mairi aduda kalak pena yengli meragi auto thaujilakle sumangda phi mai thabadu uraga tangak yengi mana hairai karino tawribasidi phi afabani ne he ai karimata khumde aigi asawba sakpham amadi mieng uraga mahakwa makha tarkhidre pochai hapa khau amaga bora amaga auto da hapchille auto do thaudorakle mikup khara tuminna lairuraba matungda merana hanglai yumda satkadoira khangde kataide satkadawbano aigi paukhom asida mahak ngaklapna haipet leithoktuna yenglai aduga amuk leithokhi haukraba haudoktugi wari ado ningsinglakhi Thanil hayengdagi uripokta yum saba satpa tare head mystery tana wilaktuna hairei farene thabak tawdana leibase wakhal thokte luhongkhibadi sahi fadri isan thaibe mana thabak sude haiduna ngangsilakpa horamdau mali se nangi se aina nokphe tawduna hai nateda thabak sudana leibase aina dabagi wani adubo oirabadi faida mikup maridang tumina lairuraga makha tarai senjau paibe mini thabak suba nungaini mathangi numitagi thabak suba hauki ayamba matamda yumbu mangol jau laktuna yengsalai karigumba numita lakdabasu yawi thabak suba loisilakpa matamda mayamdi khongkhut hamnanaba hana hek hotnai adubu aidi saiduna lairiba kusu khulai singado loisilaba matungda ta khongkhut hami tanaubina khwaidagi yaba misakti aini yumbuna su aibu sakhangbi nongma yumbu mangol jau inakta sanglaknaga hairei Thanil aigi yumse saba loiraga kana ama phawba leiroi dauri tamo haibiribasibu aigi ko kaithelgi yumdo yumjauni masi sabagi thoina mathau taba nate adubune lam laisiluraba kaubani yum ama sajinduna thamba phai khanduna tawbani ne nangna aigi yumse khara sangbiba tare aina lakak tawna hai tamo ai imung manung thadoktuna laigadabase nungaigadaba mandebo imungi thabak khara laibaga inawnu pa mayum makai pandribaga yengduna ai tamo mangol jaugi yumda laikide mahaki yum saba loiraba matung tha amarom lairaga ma nupi atonbi ama pusilaktuna laire haina takhi olakpa sahida nongma thaibe maga ipangi pochai laiba lakpada ima kaithelda tamo mangol jauga kok hek thengnei aina kauba nangdringaida mana hana kaurai Thanil nangdi sida kari tawramleba tamo isan nupi gi masa nupi ama phangle madugi ipangi pochai khara laige lakpani thaibe mada munna yengluraga mana ingonda hanglai madi kanano nanau nupini tamo ipangi pochai leiminarusi haiduna langminarakpani phai posang suna balaibada hekta yambani mi ani suraga wakhal thokpani thaibe mada yengdabadi saduna lona yengli mana hairai nang thengnaba yamna fare ai mi ama thiribani thamoi sengba nangumba ai nangbu yaningi aigi sekol ama semgatli mado nangna senabidaba yade tamona nungsibiduna haibibani yengsi tamo
Matung humni subada mana aibu laubu lakhi magi chaurba sekol yenghanki numit kharani gi matungda thaibe maga ibani sekol da leiba hauki Thanil wahengbam lekai yaure kumaroi draw merana hairakpani aidi haukraba punsigi thaudok kaya ningsing lingaida kadai yaurabage haibu phawba khanghaudre mit lauthokuna koina haipet yenglui mayai lambi da chatkadaba gari amata leiramdre aduna meragi auto da amuk haitharakle aigi wakhalgi phijangda thaibe mado amuk hana urai thaibe ma nangna tawriba sibu karino nangna pamdaba kari thabak aina nangonda tawkhiba leibage nangna aingonda kariguma wakatpa leikhibara leikhi thaudok kharadi leikhi aigi thamoida ningsinglai mahakna haikhibado aikhoi imungsida sanai yunaibase ai hainade numidang phamungda hek hipthabaga thaibe mana hairakpani aina hairui nongma phadoki wanida mayam sanai yunaibadi natedana mamanaba amaga tamoga makhoi anidani miyengna yengna phajadriba kamaina yenga uge hairibasibo miyoibagi sumna yengba miyeng natene yengpham chadabada chadau khai yengi aigi khonjel di thoktana nokthok luraga saplepi kari haina khumsige haipam khangde mikup khara tumina leiruraga aina hairui nangna lai macha dauna fajabaduda taurini nafina roldo ningthina tasin khomjinduna set kadabani numit kharani ge matungda tamo mangol jaw aibu kauraduna imungda phut phauji lakhi mana hairai Thanil nangi thaba ama leire he ai tangak leptuna mangonda yengli karino haina hangba nangdringai mana makha tarai electricity gi lineman kauri nangya horo narai bak lepcha horo hoi lamdam asida senjau paiba misang leiba mina ngamdaba kari leibage ai thabak ado khalakhi tha amagi matung numidang chak thongna thaibe mana aingonda hairai nangi senjau paiba mangol jawdo nang leite khangna handakti phut hekta phaujilai masagi chekol yengsinba lakpabu toidaba haiba leibarada ensang olamba khabayado kompakta khangtha thada boy thamboi tauduna sauna hairai mabu masagi chekol yengsinba laklibra aikoigi imung yengsinba laklibro aina nangbu chage di hairam loida hairakadawribani asum henjilaktuna mahakki machinban phaina singli naton naksi khapli khangle mahakta sengna saure aina tapna hanglui mana kari hairam bage kari so hairam de aina pamdribadi magi mieng aduni nang leite khanglabadi imungda khong thangjilaktringai hana kaurpa yadra haiba makhong hana thangjilakkani ai tumina tari ai khangi thaibe mana tamobu tasengna hainadre haiba mana makha tarai jena khade irujari ngaida fat changsilai irujari khanglabadi thaidoktuna satkho madu sunate suru nai sinduna yengduna lai matang chai sa de khangde mari leina daba wa kaya ama hangduna lai miyengna yengna ludriba adugane nangi luhongba sahi kaya fare nanga Thanilga kadaida thengnarakibage asina singbane wahang kaya matang chadana adum hangduna laigani aina hairui yamna kaibadi nateda kaide karimata kaide nupina irujaringai phanek achotpana hachangda tapnapsinduna lairingaida maya ka duna yenglibadubu karimata kaide sinine magi ningthi rabi sinbana tanik na khangli manaton naksi aniedo haujik phauba khapli ma kham thengna waraure thabak masa ama phangle haiduna yumda sat han khiba yaba matang sunate adubu pambai amadi thidaba yadre aigi thamoina khalli matungdadi thaibe mana aingonda kari amata hairakkhidre ta mangol jawsu kaya sangakhidraba mali honglakliba awonba aduda ai pungning leitana leiba ngamkhi ngasi
ngasi ai office tagi halakpada thaibe ma imung da leiramde ensang na lainaba kungi kaithen da salamba yai ngaihak leiraga halakchani khalui adubu kuisilaklaba asidadi satuna thirui hengnade aina sathoklingai da halaktuna leiramani khalui madusu leiramde ai khanpham khangde imung da sap leptuna leiri pian khokta yaliba magi mapi marol sing yenglui yumda satpada hek hek senaba phi sing leiramde yumda kutakta phone tawduna hanglui imana paikhalai ibe ama nakoi bu sak chana rabro aini ma namau nupi yumda lakpro nanakta leitarane hairi sibo aina halakpada leiramde aduna hanglai bani mapamdadi hanglabro thaibe magi imada phone tawduna hangi makoi da su leiramde thaibe ma nangbu sekol da leiba hainada duna mapam da lotuna leiribra adubu imana oidabadi ngangloi handak marak nangna aingonda wakatpa lepkhibadi maram ama leikhiba zala khungangdagi isam chamna haurakpi nangbu puksel on khrabarane aigi thamoina warauna hangjai khudakta phone paikhattuna tamo mangol jawda taurui mana ngasi sekol da lakpada thaibe mabu urambasu yai nupi amana paikhalai aina wahai ama phawba haiba nangdringai da mana khonjen kalap hanglai thanilla karigino nangna ingonda sauribadi aigi thamoina khalli aigi mihungi khongjel yang khalai adubu hathaduna khomni mani ai kebi ni sanjau paiba mangol jawgi nupi atombi kebi ibungo thanildi mangol jawna sanbina bahaiduna natu phawbo pithok laboire ama sisu nungaina leirurani do haiduna lagline magi watabada lawai asida khanghaudana akhak arauga loinana nongmai singjang tarakpagum thoklare amamba ahingda khanghaudana publakpa nongthangi mangalda maduna thiruba posak ama khangu urakpagum aigi wakalgi phijangda khonglai thuna paisilakle haukraba thaudok kaya aina yum saba satpada mangol jawga thengnakhiba ima kaithelda thaibe mabu mana ahanba ukhiba aibu sekol senahan khiba thabak happy duna office ta aibu thadokraga thaibe maga unana basin khiba aduga thaudok sing ase khonglai thuna amuk mangkhre matam amada aina mangol jawbu khanki yamna thaujal haiba misak ama oina iratna pham oiraba misak ama oina ngasi chenjau paiba mangol jawna tamna laigi saklo lauduna aigi wakalgi phijangda chongthoraktuna leplari aibu uraga karyamna duna nokli aina hangatna yeng khalliba makhai mahaksu asum wangkhalai aduga aina asum nemsin khiduna mahaki khongup makha da leirakle karino aina tawgadaba ai karimata khangjilaktre aigi wakhal ngasidi sap lepkhre karimata khanba ngamdre mikup khargi matungda otogi makholna khonthanga loinana aigi napada kanna yeirakli aigi khungangda ai naitom halakli masini haukraba aigi punsi amagi wari